Schéine gudden Owend an häerzlech wëllkomm. Mär sinn haut ënnerwee an der Stad, fir méi genau ze sinn op der Gare. A mär wollten haut mol eng Kéier kucken, wéi et ass, wann d'Leit ënnert sech e Blannen hunn. De Blannen haut sinn ech a mär kucken einfach mol, wéi d'Leit op mech reagéierte wären. Mär loossen eis iwwerraschen. Wéi, wat blitt? Wéi seet dann, dass ech wëll eriwwer goen? Nee, ech sti jo just hei. Kann ech net méi hei stoen, Monsieur? Ah nee, un maxi menu. Mexicain? Non, un maxi menu. Ah ouais! Menu? Oui, c'est avec un coca, des frites et un Big Mac. Non, il y a kebab. C'est un kebab ici? Ouais. C'est quoi le magasin là? Monsieur Taxi Taxi Pardon Oui, c'est joli, le vert, j'aime bien le vert. Pardon. Non, pardon. Ah Ah, däerf ech elo eriwwer goen? Dat ass léif, merci Madame. Chouette votre casquette, c'est où que vous l'avez achetée? Monsieur. Wéi Gesondheet. Ass net, datt ech blann sinn, datt ech net gesond sinn. Merci awer. Non, non, c'est gentil, merci. En plus, ouh, c'est sexy, elle veut pas me parler. C'est quoi ce truc, madame Ça me fait fort complètement flipper, ça.